regarde. Dans mes rêves, y'a que des putes, hélicoptères, échelles, grenades. Dur d'aller en train, faire un crissage, c'est pas du manège, la même les autour de manège. Certains futurs dans le pour faire le retour, premier step, si tu veux, elle dans un Kleenex. Sinon dans mon sur les pompes, j'écris des textes, j'tape, et sur les murs, j'ai des